nyasaye aetusa asikibaho kiribere amagena alyebere ali kiroboro liwe nyasaye ono Musa ngotirimbo kare ko Mount Sinai okolenda satita Abaisiraeli bamuganyirite naende mwinyole kinga kikiri Musa igachita matuko amatuko 40 keretoko enda sobo bania nigarenge myaka erenga emyaka 40 abagaka baminto bona bana banyasaye Musa iwe kibayiwe nango na nyasaye Musa iwe kibayiwe nango na nyasaye bona Musa ngotirimbo kakare Musa ngotirimbo kakare bana banyasaye Musa ngotirimbo kakare Musa ngotikorengana n'Abaisiraeli bamwabo oinyore Musa ali asatita Abaisiraeli n'abatigete na Aroni na Miriam omwabo bana banyasaye Aroni na Miriam bakalenya Musa bakarosa bagateba bono omutabana nuyo oyotamaliri okwana mutaba oyotamanyeti otebanire tuyozire naende Aroni bagateba nyasaye yotakore tigentoki taliyande Musa ochigocha akanyora Abaisiraeli barusi guchiringi na kiekengo nyakuegeri ngaki chiringi echimoko beka on the way ngoenda kobachire chimori muchikora gendoki Musasi bana banyasaye Musa kagota oguchikoligeria akanyora Abaisiraeli bamwabo barusi bamubwekano wemori bonongo sasima bale Musa bunarenge bunomuntu akanyora obwato kirama chikaria agahaka insaga akora gentoki agahateka buna mwanya bantu nayo kwigwenda mwa nayo kogechu buna mwanya bantu mwana ne nyasaye akaligererie gintu kiagera muswata kero kwenda 39 naende nyasaye ngotebya ali musalingana 39 okunganya omone nagatebya Musa bata chibao Musa bata chibao ibere muna chirye tangani nainja nindi kasi chibao ekyo nyasaye amangana ali kasi chibao ekyo amangana ali arenga si chibao kiri kyaliriri cheri tangani cyo watete Musa watete ndio maana wana wa Mungu nataka kueleza ya kwamba ungaga akili kareni ngebuku kareni ingebuku ngakiweka na sese kioski utaliko hiyo. Thank you ma'am. Ndio maana ya kwamba unaona ukiwa na Biblia kwingine yako itakuwa imeseheka kwenye walibuku yao wana yarule chipechi kwenye walibuku yao yarule chikara nyasaye na kiye kolera ekeroko liyeri Musa chibao chirichieteka na bero mubwekano bwebuku yao okonyoroku ngogo omuchakano yarule kubo kagati asege tabugesa kia yarule kubo ikamatayo yarule kubo ikaruka yarule kubo ikokomanuka amasakara alinganire na kieke yekolera na intu tokoreta the second pipe tokoreta ibukweli yakamere inyeri yagotire na indo bolero lya bana banyasaye yabana mwarazi ndo chibona omalenya kumanisa ya kwamba ingebukweli elitangani yakorire gentoki yarosire bunamagenalia Musa atete elitangani nyasaga chika Musa nande bachamage nande abere bunalia liriri nande nyasaga liira na yatandukete nande nararororo ibono igoturu china magena maya kyoro ono ngakimuta itinya kubaebere libono tugulibu yani ukugenda nyumba iga ukukikolinga waikanga ikemunga kako tabwe kisodasi diyo ukukeli kwanyorange ko litigendo andi mbwate bukwenda bana banyasaye ekero twaligere lya mangana hayo tokamana koranga ki ingeke ene nyasaye nere bieka o inspire tabantu bae bakaliki bitabu ere nyasaye nere sigete tabana bae nere ukuramu ikomo chono erinde bali ikibitabu tokoli ikibitabu nyore mu ikomo chono to okoragento tore konyora no kuma tokolika omongi no koro kunera ni chiwait ekitabu ngere gabu kyomongi nera ni chiwait ekitabu liye bitabu ebigora abu mo bibwate bangina bali abanyasa
contract to write the books. Oli kibitabu oli gero ly'omurandi bunoito Dr. Leonard Henja oli kire gitabu kunga marriage is not a contract but is a covenant. Abana b'Nyasaye ni sara ku irani ekyo ni sara ku ingekene okolika kolialikire tali Roho mwenyewe okolika anasukuma na Roho Mtakatifu wa Mungu. Tusome katika Timotheo wa pili 3 fungu lake 16 na kiagotewa kera liriko liuture na gentoki nomo ikonya sae na lilioka liratokora gentoki liratokonya abana ba Nyasaye gokora gentoki yani concept yangu ngituri kera liriko nomo ikonya sae liranyare gotwa na lilioka liranyare gotwa kirego concept iga abana ba Nyasaye omongina buno yoligitege tawe ko ngate design of ages omongina era nchi white iga usumire niga utire omo ikono Onyasaye baraka baminto omumanolere kolika mangana asige tabweke the design of ages kitabweke tokorota mwao na hata wale ambao ni waimbaji wale ambao wanaimba nyimbo wanaotunga nyimbo hata wao wenyewe wanagusu na Roho Mtakatifu, wengine wakiwa katika ndoto zao, wengine katika maono, wengine katika unabii wao, alafu ndio wanapewa Roho Mtakatifu. Mtu anaanza kuukalili wimbo anaimbia watu wa Mungu. Ikinyo ale tumanye tibo eko tobwa watara kolia watara kuboja gusa oliago cyandika butuko none kitoro kikumubura usigasika okorabuna kugucuku nareti insuku nareti na ndo mwana no muhamari yogi amenya otera kolengana no buya bwango 5 Yohana Injili isano eke bungo kiawe bana ba Nyasaye ne kiaru 46 igabate bangaki inakyonye mwamwegenete Musa anga mwanyegena kanga mwanyegenete na inche ekiagara nero ligita mangana igoro yane bana ba Nyasaye Musa nero ligita borori wa Nyasaye Musa nero ligita gitabu cy'umutakano Musa nero ligita gitabu cy'okonganya Musa nero ligita ribitikazi ayitogo ntabiye Musa ligita igatoro chikanisa telia ya ninkolera ambatige numbers nebinde abana ba Nyasaye na kyomana nago teberanga ki inga Musa nero ligetoboro libwane omwegene Musa inyone tukwe mwegene te Musa lilo chokonyara kwegena inga Nyasaye monyene nero mochaki publishing yaro twago soma Isa Samuel yeli tangani tita etiesomu Samuel yeli tangani isateke mungekemo ochiwe somera mwao chinga kicha Samuel ngwere sali muno mubani Nyasaye ege tabu nata etosome obakora kwa batumwa 8 eke mungo kyakane obakora kwa batumwa 8 eke mungo kyakane ngakiba nago teba nabali berenetiwe bakarandiringana lyango lya Nyasaye. Ni hakika wana wa Mungu, ninajua mtaona Kenya nasungumuzia. Hakika unapoangalia wageni wa kambi hili la Nyamiobo, Morandio Itomititi alitoka huko Bonchari, Omongina Osoro alitoka huko Bobazi, Omongina Karoni akarugete oli Nyamesocho, Mosacho Yogosomi akarufurensi moina abali mubane marengo baruete Masimba ali mubago somi abana ibabase berranetiwe bakagenda korandi gento kibono lingana lya Nyasaye bana ba Nyasaye. That the Holy Spirit of God must inspire you so that you get out and you preach the gospel. Taita kwa ndege kitabu kia Psalms 126 verse 5 and 6. Zaburi nasema nini? Zaburi 126 fungu lake ni 5 na 6 inasema nini? Bana ba Nyasaye yake tago kwa mekanisa abana ba Nyasaye unabano tura babo murandi mititi inda etemba tebinga tomenyeta satali seito. Let me tell you the truth. Igo tomenyeta satali
seito tole no morandia tumenye tasata liseito molisia apina tumenye tasata liseito bana banyasaye tumenye te environment etali eliyeito na kiago tebera baralia babusulete bana nagentoki na mariga abana banyasaye mbagese bana no mucengo ibo bagosoka bako yiri amariga baba bana tigentoki chimbusuro bochikokora gentoki. Ni hakika unaposikiza kila mwalimu anayefundisha katika kambi hili unajua ya kwamba hako na mbegu ya kupanda. Ndiposa maana mnaona niko na vitabu, wengine wako na nakala ambao wanafundisha nazo, lakini nyinyi kama Wakristo wengine mnatuona ni kazi inayotukoza. Kumbuka ya kwamba eiraye itone korete gentoki nerororo bana banyasaye tagetembo liga ndiko enda step chiringo chikosoma about literature bana banyasaye. Literature evangelism is equal no borandi obo morandi mititi agokora na kikwaro lyo morandi mititi abatebinga na turandi minus koire getabu na benga mne yatwa na nde yakora gendoke ugora inyore kambiyeye ekereri ukakwa gorete getabu obatebenge kambi ya nyamiobo 2024. This is what I bought bono nari kuboliga mbara bibalia oyiwete nga nere nata gitekoba ekaripota ngo taete kobo morandi bwebitabu oyo moyo sukiri ngo tagete kobo morandi bwebitabu bitabu mbibwati nga mwana moke mbibwati naboko behechi eliwete ngobe ningo chugaki na nchi yinere mirimo natumitu inchwaye to chandika nga kyoko byonya inchwaye nonde buno mwalimu inju ngotagete kobo morandi bwebitabu ngotagete abantu mbali muna bano tigamba tebi abaswati mbara abasinini naro ase kwaya ya nyakumbati abaswati naro che kwaya ya nyandoche abagaka mbara abasinini ndoche bono tata muna yobegete yanga yero tenango tenena ga kyonganjire sukagocha bana manyinga sukingorangeli eken sukaye gocha njetini kogoita a decision ne yao abana banyasaye ekambi ya nyamiobo umusacha bunoyo ndagotebingwa kandi ande pagireko mbwate bitabu ngutara house to house ngosabira abantu banyasaye nande nabango munabawunelie gitabu nande munante nini gatimbu atimo cyane nande abana banyasaye noyo bweka ondo tagete tiganya sago konye kera mugende tugutwara decision bate kambiye na tagete konyora umuntu ekambi yari amachari na nyora umuntu ekambi yakiru nimbwata umuntu paka igoro ambwata umuntu bakekanise korukugesinga na inde nko mutrain injengo mohoro kimna konye bitabu erene series ya ebintu bya yako ngangiro obizi no obizi yaenda komomanya na ande you know let me tell you today kerogo swari che evangelism toliko banse ya molisia umuntu go dinero no morandi na gochimoino obalinde nyasago konye ona chekina mukora tiganda musabera igo moko nyonya sawo mokonyire mbarenga batenga nyasawo mokonyo moiko yacho ole muna namoraga miyata atanyasa biyamana asinga nchi ministry yenene eyiga neti abantu bawo
abarayira oborandi obo bwabokiriru enyomba ase enyomba Kristo mirimo eye nigere menene nainde imanyite Kristo ng'anere erakore enchiri kogocha kwao kobe musacha oyo yote nebo sia Nyasaye twasabire ng'omo obong'aini omoe chisemi nundora okona kwebora bori acha ase desk yane mokonyo buna gokora nyoro borandi obo kuba ko basoro gongo rwanzi lieta lya oli bakunande ni mukerugoro wetera seta Yesu Kristo mutolio ito amen.
parties in charge of adventurous frag, march forward and perform your duty. Naweza simama. Kulingana naweza simama. Parade, arms suspended. Adventurous song in English. Order your arms. Parties in charge of Pathfinder frag, move forward and perform your duty. Brave, present your arms. Pathfinder song in English. Amen.
Flag bearer.